I mopa di pen na khun tung a le ka ci masa nga dom pai ngal kei. Amah kam tawm si na sa a bawl pai pai hin. Ka thu na ngai aw. Mopa di pen na khut dom a le. I ci na ngah phot in le. I mi kam tawm na hin thugen nuam teng khat te nei va cin. Na gen un le tomno khat hun pe va ung e. Mopa te hun kipe ngai lo khu minute 1 sa tam zaw lo di. Hello. Halleluiah. Amen. A masan Pasian in thupina tang hen len. Lungdam huai sa a, hih ci bang hun hoih conduct te a kipat a hi leh, pastor te hi leh a zahtak huai, upa lamkai na bawn un na tungah zahna salam ka kuan sa hi hen len. Ka gen uh tampi a om a, minute 1 zo in kipia hi na a, kang reh mai thei ahi a. Huai ta na na ngai lo le, a mumal zong za lo mai thei na hi na uh a. A masa penin lungdam huai sa a, Jacob in Rachel kum 7 a lawh a, ken ama nu kum 8 ka kingaihpih a, bangci ciangin ang pia de aw ci-in ka na phutphut tho a, a nu te a kipatin ngetna zong ka na pia zel a, a nun pawl 10 a zawh ciangin a ci a, pawl 10 a zawh in a hun tai leh ka cih leh 12 a zawh ciangin ang ci kia a, 12 a zawh zawh in a hun tai leh ka cih ciangin BA zo phot le lai vai ci a, ang vai ha kia hi a, tawptawpna ka thangpai dawh simin a ut ut hun cia hi ta hen aw ka cih leh thakhat a, tuni in ka vai di ka hun dite uh ang tung a, tua mi zia in Pasian in thupina tang hen len. Ko pen nang theisa hi uh a, nidang lai a kipat a bike ah zong kipua lele ka hi uh a, na mitte uh zong a na dongin a na dong mai thei ahi a, tun a tawpna ut le dah om lo a, a kipua tahtah. Ka dei ka ut le ka mai a tosah leng zong na gen ding uh om nawn lo. Ka ut le ka veilang a tosah leng zong no ngaihdan te a pei ding hi nawn lo. Ka zi ding hi ta ang hi ciang a, note ngaihdan kila nawn lo dingin ka ut le ka liang a ka pua kei bang e na gen tam ding uh ci. Hing leng ta ding ahi na a, kamte zong tampi za nawn lo ding a Pasian min a ka na mu masa ding hi a. Tua mi zia in Pasian in thupina tang hen len. Tua le a nu a pa zong ka ngaihtuah ngen ngun a, mi mittui an thei lo ka hi a, kei pen ka ha si paipai hi a, mi kei le a mittui ang pawt ngiang uh a, i et ciangin a tanu tang khat sun ahi na a, lungsiat huai i sa a, hi nan le a ngaihtuah ding uh khat sun a tanu peina ding pen lunghimawh nading zong om lo, lungkham nading zong om lo. Amau sanga hoih ta a keima in ka na kep zawt zong a na hi kha mai thei ding a, tua mi khu a na lunghimawh lo a, tua mi khu a thupi pen a Pasian min a ka na vaihah thei ahi a, amaute zong kipak ta le hamuang ta le lungmuang ta ang vaihah ding uh a Pasian min a i cial sawnsawn ahi a. Tua le a tawpna dingah minute 1 zong val ta vanin ka mittui bang zong ang mawpawt ta a, kei zong a maw kaka hi lo ka hi in, hasia deuh a kap ka hi a, kang ham vang a tua mi nang thei ding uh. Lungmuang le hamuang ta in inn neite zong a na um len, ken zong na tanu pen ama dei bang le ama kipah nading bang le Pasian deina banga kang na kepsah zing ding, a lungnopna theitan ka bawlpih theitan a ka na bawl ding hi vanin, a kipah nading ka bawlpih theitan a ka na bawlpih ding hi vanin, tua mi kalval a ang kiphin le cu no kunga kang legen ding hi ta in, tua mi khu a tawpna kang vaihah thei hi vanin, Mangpan thupina tang ta hen. Hi tanin ka hun zo vai, kipak e.